Baik Bapak Ibu, saudara-saudari, pada hari ini tanggal 3 April 2020, sebentar lagi kita akan memulai ritual tolak bala, adat tolak bala, yang dimana kita ketahui ini merupakan budaya kearifan lokal yang dengan tujuan adalah untuk mencegah atau menangkal wabah virus corona yang dimana telah melanda seluruh dunia maupun wilayah Indonesia. Dan ini juga merupakan sudah menjadi tradisi orang suku Dayak ketika mengalami musibah seperti sampar atau virus corona. Nah, sebagai hal untuk mengantisipasi atau menangkal atau menjauhkan dari lingkungan kita ini, maka diadakanlah seperti ini ritual tolak bala. Dan kami mohon kepada kita semua saat ritual dalam suasana senyap atau tidak ada yang berbicara, HP dipersilakan untuk disilent dulu semuanya. Jadi untuk itu kepada yang tukang pengumuman mungkin kami silakan untuk Apa itu ada pelanda kata sama-sama kita jigat letat. Itu saya tahu cepat kita sama-sama kita bersatu ada melanda sama-sama kita jika sama sama juta kita jika Kita jika bersatu jika ada melana dunia sama-sama jika kita sama-sama makan lama anpa ijur ko ijur apa bapak berkata Jawa dote bersuku sebuah lupa itu tahu tempat terima kejoi Raja dengan tuai Kap tua karbasa kejangan dengan kita kita bersatu jika terus corona ada mana ya berarti indahnya menyaman jika batas kita sama-sama Jalankan ya. Itu tahu tempat itu itu apa itu sama tangka ketika kita sama-sama juga memang kecemit kecemit mampak ijur ko ijur mampak mabalah mengerti Jawa dengan Nah sama-sama wakan jigat juga memang virus ada belana dunia sama-sama kan jigat itu tahu sifat Dah bertingin pakabi berjigau berkini kap tanah pagada akap tuah kap tuah betul betul bangga ketawa sama kita juga memang kita juga corona termelana dunia sama-sama wah kita juga batas bersatu kita untuk dia bapak nanti sampai merewet oh tangan dari kita sama-sama wah kita mau maaf makat itu tahu sifat terima senang kejauh kita pagi hati penyangkat Aku tem pagi hari mengikuti balang balalo ama bisa pemangre mari asal mari murah mari bangku mari put idapnya menyamam tersebut agar tidak ke buya ke jabu ke buta ke mohon mari Oh, bapak dengan kita tua kata itu pada kayu kayu ke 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 mohon di tap yang menyamar tersebut agar berikan selamat baik. Itu tahu tempat firman sini itu kemana berkuning pak ayah Berat-berat anti kayu buya ke jabu ke bentak ke nemu ke nah hanya pada pecah angkat pika saman baik. Itu tahu terima Tidak. Nanti kan dikasih semua. Gantian lah. Ya, Pak.